اللهم أهل علينا شهر رمضان بالأمن والإيمان والسلامة والإسلام والتوفيق لما تحب وترضى، يا ذا الجلال والإكرام. الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل للذين كفروا ستغلبون وتحشرون إلى جهنم وبئس المهاد. قد كان لكم آية في فئتين التقتا، فئة تقاتل في سبيل الله وأخرى كافرة يرونهم مثليهم رأي العين، والله يؤيد بنصره من يشاء، إن في ذلك لعبرة لأولي الأبصار. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. الحمد لله أولا وآخرا وظاهرا وباطنا، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين وسلم تسليما كثيرا دائما أبدا إلى يوم الدين. Joomiraawo wi'i, waato, "Qul lilladhina kafaru ya Muhammadu." Joomu tafsiru wi'i, wa nazala, nga ɗo haa jippi, lamma, wakkati, annabiyyu sallallahu alayhi wa sallam amara, umri, al-yahuda bil islami, marji'ahu, wartuki maako, min Badrin, iggoy Badar. Nde o warti Badar, o warti konu Badar, sey o umri Yahuudinko'en Madina ɓe pat ɓe silma. Fa qalu, ɓe wi'i, fa qalu lahu, ɓe wi'i mo, an qatalta, mbaruki maaɗa, nafaran, jama'aare, min Qurayshin, ammaaran, joha'en, la ya'rifuna al-qitala, ɓe anndaa konu, kanjum ɗo la ya'murannaka, to ɗum este. Ta yi'a a haɓdi ɓe, ɓeya to joha'en, ɓeya to heeferɓe Makka ɗo, a jaali ɓe, sey holle a ɗo yi'a bana minon bo to a haɓdi be amin a jaalay amin. Ɓe mbi to ngam man ta ɗum esta mo. Qul ya Muhammadu, sey Allah jippini aaya wi'i, yeccu ɓe ya Muhammadu, yeccu lilladhina kafaru, yeccu heeferɓe, minal yahudi, a wi'a ɓe, satughlabuna, bitta'i wal ya'i, ko sayughlabuna. Seese on jaalema, ko sayughlabuna, seese on jaalete, bitta'i wal ya'i fid dunya, haa duniyaaru. On jaalirte haa duniyaaru ka bil qatli, be wargo. A wi'a satughlabuna. Seese on, waato on jaalan ɓe, on jaaleteeɓe, bitta'i wal ya'i, fid dunya, haa duniyaaru, bil qatli, be wargo. On jaalirteeɓe haa duniyaaru ɗo be wargo, waato wal asri, e daheeki, Wa darbil jizyati, e fiiki jomorgol dow maɓɓe, be maajum on jaalirte. Wa qad waqa'a dhalika, bolwal ɗo ukki bo. Banni man waɗi. Wa tuhsharuna bil wajhayni, on mooɓeteeɓe, ko wa yuhsharuna, on ɗon mooɓe, wato ɗum bil ya'i wat ta'i, fil akhirati, a lahira bo, to on yehi lahira bo ila jahannama, sey on nasta yiite jahannama tan. Fa tadkhulunaha, on nasta nge. Joomiraawo wi, al mihadu be'itte, al firashu be'itte, hiya laatiiɗe hiite, kay wa bi'sa halli. Allah reenu en. Joomiraawo wi, ayatun, ayatun aya, ibratun taskitirteeka, qad kana lakum laatanake on. Joomu tafsiru wi, wa dhukkira al fi'lu, fi'lu worɗinaama lil fasli ngam fasili. Jotta o wi qad kana lakum ayatun, o wi'ay qad kanat lakum ayatun, ngam lakum ɗo wari senditi. Kanjum waɗi o wi, o worɗini fi'lu man. Ayatun aya, ibratun taskitirteeka, qad kana lakum laatanake on. Joomu tafsiru wi, wa dhukkira al fi'lu lil fasli. Fi'li senditaama, wato fi'lu worɗinaama lil fasli ngam sendituki. Aya man laati fi fi'atayni, firqatayni, haa geɓe ɗiɗi. Iltaqata, geɓe man fotti, yawma Badrin, lil qitali, ngam konu. Wato aya man o wi laatake haa geɓe ɗiɗi. Geɓe ɗiɗi man ɓe fotti nyande Badar. Fi'atun, inji Jawmiraawo. O wi yeɓre wonde kam, tuqatilu fi sabilillahi. Nde ɗon hona ngam Allah. Ta'atihi, ngam ɗowtanki Allah. Wa humun nabiyyu wa ashabuhu. Wato, ɗo honooɓe ngam Allah kam, annabiijo be sahaabo'en maako. Wa kanu, ɓe laatake, 313 rajulan. Julɓe man ɓe pat maɓɓe, wato ɓe laatake worɓe 313. Wato kamɓe on yehi konu Badar, ɓe yehi ɓe honi ngam Allah. Farasani, pucci ɗiɗi, ma'ahum, woni hawtaade maɓɓe. Pucci ɗiɗi ɓe mari. Wa sittu adru'in, sulkeeji bo jeego. Wa thamaniyatu suyufin, kaafaaje bo jeetati. Wa aktharu, ɗuuɗɗum maɓɓe, rajjalatun, yahooɓe be kosɗe, kosɗe meere, kosɗe inooɓe. Wato marɓe pucci ɗiɗi, kaafaaje jeetati, sulkeeji jeego, kamɓe on yahata haɓda be yimɓe 1000. Ɓe pat ɓe balmi. Heeferɓe ɗo bo, ɓe waɗi ɓe 1000, ko a wi'a ɓe 950, hidde konu man fuɗɗa, nder maɓɓe yimɓe 50 taƴi wurti. Wi kamɓe kam ɓe haɓataa be annabiijo. Kala mo a anndi mawɗo haa Makka pat yehi konu man. Sey ɓe lootino haa cettewal bo. Kamɓe on tan yahay. Haa yotti mo heɓataa yahugo wollaaru fuu yerɓa goɗɗo lootana mo. To, banno en fuɗɗino keenya konuuji Annabiijo sallallahu alayhi wa sallama, ɗi o yehi be hoore maako, konuuji 27 o yehi. Ɗi o yahay, o yerɓi sahaabo'en bo, konuuji 47. Kanji kam o yahay, o yerɓi sahaabo'en njehi honi. Konu maako arandewu, Waddanu innde maagu. O hooti Madina, hijira ɗon mari lebbi 12, o wurti konu man nder lewru Badar. Kangu ɓe wi'ata Abuwa'u bo. Ɓaawo ton, hijira waɗi lebbi 13, o heɓi o wurti, o dilli Buwaɗa. Ɗo kam pat o heɓay o fotti be heeferɓe man. Hijira waɗi lebbi 6, o wurti fahin be sahaabo'en maako, o yehi konu wi'eteengu Ushayra'u. O lori ɓaawo ton, hijira waɗi duuɓi 2, sey o yehi Badrul Ula. Kanga woni Badr man, Badarji man ɗuuɗɗi. Badrul Ula, Badrul Kubra, Badrul Akhira. Badar man ɗo luumo on ngo ɓe hawtata ɓe nyaama haa nokkuure man kala hitaande fuu. Sey en wi Waddanu, Buwaɗa, Ushayra'a, nden Badrul Ula, Qarqaratul Kudri, kanko kam ɓaawo Badar be nyalɗe 7, Qarqaratul Kudri, sey Gazwatu Bani Qaynuqa'a. Daga Gazwatu Bani Qaynuqa'a, hijira ɗon mari lebbi 20, ɓe yehi konu man. Daga Qaynuqa'a, sey Gazwatu Zatu Sawiqi, daga Zatu Sawiqi, sey Gazwatu Gatfana, daga Gatfana, sey Buran, kanko wi'ata Bani Sulaymin, sey Uhudu, daga Uhudu, sey Hamra'ul Asadi, daga Hamra'ul Asadi, sey Gazwatu Bani Nadiri, daga Gazwatu Bani Nadiri, sey Gazwatu Zatur Riqa'i, daga Zatur Riqa'i, sey Badrul Akhira, daga Badrul Akhira, sey Dumatul Jandali, daga Dumatul Jandali, sey Muraisi, kanko ɓe wi'ata Banil Mustaliki, daga Muraisi'u, sey Khandaku, kanko ɓe wi'ata Lahzabu, daga Khandaku, sey Bani Qurayza, daga Bani Qurayza, sey Bani Lahyan, konu Bani Lahyan, sey Gazwatu Gaba, sey konu Gazwatu Gaba, sey Amrul Hudaybiyati, daga Hudaybiya, sey Khaybara, daga Khaybara, sey Wadil Qura, daga Wadil Qura, sey Umratul Qada'i, sey Fathu Makkata, sey Hunaynu, sey Ɗa'ifa, sey Tabuka. Konuuji ɗo kanji on o yehi be hoore maako. Konuuji jeenayi kanji ɗo o nasti nder konu man be kaafahi annabiijo man be hoore maako o honi. Kanjum woni Badar, Uhud, Muraisi, Qurayza, Khandak, Khaybar, Fathu Makkata, Taif. Konuuji ɗo jeenayi o nasti nder konu man o honi. Amma walaa haa o mbari goɗɗo, sey haa konu. Sey haa Uhud tan o mbari goɗɗo. Ubay ibn Khalafin, haa ton Ubay ibn Khalafin mbara. Ɗo bo, Ubayyu man dari wi walaa mo o haɓdata kanko sey annabiijo tan. To sahaabo'en mbi waɗata, annabiijo wi ɓe acca mo. Haa ton man annabiijo man wari nasti, nyande man o nasti nder konu, o ɗo ɓorni limse konu, sahaabo'en wari taari mo, o wi ɓe pat ɓe lora ɓaawo, malaa'ika'en lori ɓaawo, ɓe pat ɓe acci mo kanko be Ubayyu ibn Khalafin. Ubayyu waddi haa hunna mo, o dimbay haa o dari man. Lori waddi haa hunna mo, o dimbay, ɓaditi boɗɗum. Annabiijo jaɓi labbo yirli mo, sey waɗi ni tan ɗeɗi mo o do'i. O nangi babel man, na yuwande, na yuwa yuwa dey. O nangi babel man, o jogi, o ɗo woya, o wi Muhammadu mbandu. Ɓe wari wondi mo, ɓe wi ta o semtina ɓe, useni. Ɗume Muhammadu waɗi mo? O wi onon wi'ata, way ta, onon wi'ata ta mi semtina on. To on anndino ko mi nananno, on wi'ataako ta mi semtina on. Ase wakkati o hoo'a labbo o yirla ngo ɗo, haa o ɗeɗa mo man ɗo, malaa'ikaajo sey ɓe suuri ngo haa yiite jahannama nden wurtini. Neeɓay o yahi o do'i haa to o sankiti tan. Timmi. To konuuji ɗi ɗo, ɗi o yehi be hoore maako. O honi ɗi 27, nder maaji konuuji jeenayi o honi, konuuji jeenayi may konu woodi tan o mbari goɗɗo, To haa konu Badar ɗi pat maaji ɗi ɗon, amma warti a nanataa innde konuuji may sey Badar, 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 Badar. Ngam Badar man waɗi kayeefa sosai ban ko en tammi janngugo. Sallallahu alayhi wa sallama, nde o hooti Madina, heeferɓe waɗi watanga kare maako be kare sahaabo'en fuu, hatta Aqilu ɓii Abi Ɗalibi sowi saare maako nde o mari. To Annabi bo sey ɓe kubaru Abu Sufyana be Makhrama be Amr ibn al-Asi, ɓe waɗi ɓe 40, ɓe dilli Sham, ɓe feƴƴi kare. Wato kala mawɗo Makka fuu ɗon mari ceede haa kare ɓe feƴƴi man ɗo, ɗon mari kare nder, ɓe feƴƴi haa Sham, ɗon ɓe wartan. Sey Annabi ɗo heɓi kubaru lallay Abu Sufyanu ardi cettewal, ɓe dilli ɓe feƴƴi kare haa Sham, ɓe hooran Makka. Annabiijo wi tunda ɓe jaɓti kare men ɓe mari, enen bo sey en aata ɓe, en jaɓta kare maɓɓe. Abu Sufyana sey heɓi kubaru, a yi naafiki'en ɗo Madina. Annabiijo ɓe wi banni, woɓɓe taarti ni yecci Abu Sufyana en bo. Sey o canji laawol, nde o ɓaditi Madina, o jooɗi seɗɗa. Wakkati sahaabo'en yotti haa fottanno be maɓɓe, ɓe heɓi kubaru Annabiijo laawol ɗo tokkiri, sey ɓe tokkiri ngoɗa to kombi maako, ɓe hisi. Ɓe jokkay ɓe, ɓe seeɗay, ɓe ɗo dilla, ɓe ɗo ɗaɓɓita cettewal haa ɓe wari ɓe faandi Badar man. Ɓe jokkay ɓe ɗo. Ɓe yotti Badar, Allah jippini aayaaje yecci Annabiijo. Naane ma hannde ɗo, be yimɓe ɗiɗo a fottata, immal iru wa immal nafiru. Ko cettewal, ko fortiiɓe ɗo. Jotta ɓe to ka hisi, Abu Sufyana windi ɗerewol, yerɓani ɓe, kanko o hisi. Ngam man haala konu wala, ɓe hoota Makka. Hooti ɓe waɗi mbalji maɓɓe, ɓe ɗo yara, ɓe ɗo jooɗi haa Makka man. Sey koyɗol ngol en wiino Atika hoyɗi sey tabiti. Naane ma o hoyɗino, o yi gorko wardi be mba'antewa non, wa'i dow abɗahu, wooki, wi: "Ya aala Ngodarin, ɗo be nyalɗe tati, on wurta on yaha haa do'orde mooɗon haa yaasi ɗo, yaha non maaya ton." O jippi, o wari o yehi dow suudu Kaaba, o wi banni, o lori o jippi, o yehi dow hooseere Abu Qubayshin, totton o wa'i, o hoo'i hayre, o sakkini hayre man, nde sankiti, hayre man nde dirti, nde faani nder Makka, sey nde pusi, kala saare fuu sey nde hayre man nasti nder saare man. To Atika sey ƴoni Abbas, o wi: "Abbas, nda mi hoyɗi koyɗol kulniingol, to hakkilay masiibo heɓan yimɓe mooɗon." Nde Atika silmi. Abbas wi ngo ɗo, nde o yecci Abbas, Abbas wi: "Kay, koyɗol ɗo, lalle ɗum koyɗol ngol kulniingol, ta yeccu ngol ko moy." O wi Abbas man bo ta yecca ko moy. Abbas nde wurti sey yecci Walidu, Walidu no Utba, ɗum soobaajo maako. Amma o yecci mo useni ta yeccu ko moy. Wato asiri ka timmi nyande goɗɗo wi ta yeccu ko moy ni, to haala jotton asiri ka waali. Jotta kam a wi mo yahu yeccu on. To a yiɗi haala sankita ni, a laara mo a yerdi, a wi'a to useni haala ɗo hakkunde men. Kanko bo o laara mo o yerdi hakkunde men. O bo laara mo yerdi hakkunde men. Ka timmi tan. Nde o yewti Walidu, gerdaaɗo maako, Walidu bo ummi, kanyum bo ɗo yerdi baaba mum ay. O yerdi baaba maako, o wi baaba maako, nda qissa, nda qissa, useni baaba, an bo an tan mi yecci haala, ta yeccu goɗɗo. O yecci Utba, Utba nde ummi, yehi haa majalisa wi haala ɗo hakkunde men. Haala ka sankiti tan, wuro pat ɗo yewta, haa Abu Jahali wari jooɗi, o yi Abbas, Abbas wari ɗo taara suudu Kaaba, o ƴewni mo, o wi: "Ya Abal Fadli, to a timmini taarugo suudu Kaaba, a wara, mi woodi gewta be ma." Nde o wari o jooɗi, o wi: "Ko hewti yam ɗo?" Abbas wi: "Ko hewti ma?" O wi: "Haala Atika hewti yam. Ndey on wurtini annaboojo debbo ɗo?" Abbas holli anndaa haala man sam. Ngam man, ɗo be nyalɗe tati to walaa ko fe'i, mi windan ɗerewol, Bani Hashiminko'en, kamɓe ɓuri fewugo haa nder Arab'en fuu, min takka suudu Kaaba, taa ko moye huuda be maɓɓe. Bako Abbas hoota, haala go sangiri nder Makka. Rewɓe ɓiɓɓe Abdul Muttalibu pat wari mofti haa saare Abbas man. Rewɓe kamɓe fuu, ɓe ɗon reena Abbas wara. Abbas ɓe wari hannde, hadal khabisu, oo ɗo coɓɗo Abu Jahli, ɗo jooɗi haa majlisa, o huɗini Bani Abdul Muttalibi, walaa ko o waɗi haa o wi'i ɓe winndan ɗerewol, kamɓe on fewooɓe, ɓuri fewre haa duniyaaru fuu, ɓe takka suudu Kaaba, walaa ko o waɗi mo. Abbas turti wi'i, wallahi to mi fotti be maako, mi waɗan mo ko wooɗay. Na yo woore ka timmi, janngo man ɗiɗaɓre, o heɓa o yiidi be Abu Jahli. Tataɓre man, o yehi o haɓani o yiida be Abu Jahli, o heɓa waddana mo haala man, o fiya mo. Sey ɓe laari bambam Ummu Amrin sey yotti tan. Ɓe wi'a, "Alhaɗima, alhaɗima." Cettewal maɓɓe ngal ɓe yerɓi haa Sham be kare, Muhammadu nangi ngal. Ngam man wurte, on aatana cettewal mooɗon. To haa ton, Umayyatu bnu Khalafin, kanko o ndottiijo, o naywi, o mari ɓanndu, o teddi haa ɓuri semmbe. Walaa no yehira konu, o nanino bo annabiijo wi'i mbaran mo kanko kam. Ko da ɓe wi'i ɗum ɗo, o Ubayyu bnu Khalafin, annabiijo wi'i mbaran mo. Ngam qissa Jundub bnu Junaada wari no taari suudu Kaaba, totton on qissa may wangi dow annabiijo, o nani lalle annabiijo wi'i mbaran mo. To kanko o haɓɓay anniya yahugo konu man, sey Uqbatu bnu Abi Mu'ayɗin, sey hoo'i wato feho, wato feho ngo goɗɗo surnirta. Na yiɗi ummotiiɗo nga ta sendira be pehel, ngam sirri ka kuje ɗiɗi woni. Haa wato irde be surnere. To a nani sirru ka timmi haa kuje ɗiɗi ɗo, irde be surnere. To kanjum waɗi ndottiijo kam, ta sendira be pehel kam. To weeti o heɓa, o sakkina, o sakkita dow pehel man, o ura kadi. Amma ta o urira be himarji bo kam. Heɓa wudere mawnde on o urira. Pehel, wato, o heɓi pehel man, o waddi yulɓe, o waddi ko surnete man, o jogi, sey o yaarani Umayyatu bnu Khalafin, kanko Uqbatu bnu Abi Mu'ayɗin. O wi'i mo, "Wa hadhihi samaratu nisa'i." Ndaa ɗo an ka ɗo nder rewɓe. Jooni tan a tokka urnugo tan babal. Sey o ɓerni, naane ma o yahatano. O yecci Abu Jahli wi'i, "An kam, soodu puccu cacatu, a waɗa ba a ɗo ɗofta min, to yimɓe pat yi'i ba a vurti a waylita a lora." Ko o hammita ma o ɗo dilla, o ɗoftan ɓe, o lora, o ɗoftan ɓe, o lora. Ko o hammita sey o nani hoore maako, o ɗo nder konu Badar, o yotti Badar. Nden koyɗol o hoyɗino Bilal wi'i mbaray mo. O ɗo ɗaani jemma, o hoyɗi Bilal wardi be kaafahi jurji dari dow hoore maako, mumni gite, ɓamti ɗi caka caka hoore maako. Bilal man wari dari dow maako, wi'i, "Ahadun, ahadun, ahadun, ahadun." Ɓamti ki coppan mo, sey o fini. O wooki Umayyatu bnu Khalaf ndottiiɗo man, o hokki daande be tembe, o hafti, o jooɗi. Wato, nde o woyi haa saare man ɗo, haa ɓikkoy maako be rewɓe, ɓe ɓe heɓi pat nani bojji maako man. Ɓe pat ɓe nani bojji, ɓe doggi, ɓe wari, hatta Safwanu maako yotti. Ɓe yotti ɓe tawi ndottiijo man ɗo jooɗi, noy o wi qad kafa, he'i, he'i. O sali yeccugo ɓe koyɗol man. Ahad, ahad, o nani ma koyɗol bo, ko o hammita ma, sey o nani yimɓe Badar nyande man, kanjum shi'aru maɓɓe. Ahadun, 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 ni ɓe wi'ata Badar man. Nde o nani haa Badar ɓe wi ahadun, ahadun, sey o siftori ahadun, ahadun, o hoyɗino Bilal ɗo wi'a ɓe go. O ɗaɓɓiti laawol haa o lora, o tawi walaa. Wato o yotti nder konu. To haa ɗo, sey wurtooɓe yimɓe Makka ummi, ɓorni balmi maɓɓe, ɓe wurti, ɓe 1000 man, ɓe nangi laawol, ɓe dilli, ɓe aatanan cettewal maɓɓe. To cettewal bo, sey ngal hisi. Abu Sufyana windi ɗerewol yerɓani ɓe. O hisi, ɓe warta. Abu Jahli wi, "A'a, sey to en yotti luumo Badar, en hirsi geelooɗi haa luumo Badar, worɓe fii bawɗi, Maccuɓe woni haa ton, duniyaaru pat nani, ɓe wurti ɓe aartay cettewal meeɗen, en fortani cettewal meeɗen, en heɓi nasaraaku heɓa ɓe ɓedda hulugo en. Ɓe ɗon mari pucci tan 600 ɓe yaadi. Geelooɗi kam, taa ƴamu. Nde weeti fuu, ɓe hirsan geelooɗi 10 haa konu man. Hiddeko ɓe fuɗɗa konu. Haa ɓe wari ɓe fuɗɗi konu, haa konu man nyaami ɓe geelooɗi 10, o hirsa 10, o hirsa 10, o hirsa 10. Jam'en jawle maɓɓe, naane ma adin jawle man pat yaadi ton. To jotta kam, kamɓe kam ɓe yotti Badar go, ɓe ɗon reena, ɓe wari ɓe mofti. Haa ton, Annabiijo bo wurti haa tan cettewal, cettewal hisi. Ko ɓe hammita, cettewal hisi, ɓe tawi kamɓe ma ɓe yotti dab kombi Badar. Annabiijo sey yecci ɓe ko Allah wahi faago e maako. Allah wi en fottan be cettewal Makka, ko en fottan be fortiiɓe Makka caka ɗiɗi. Jotta ka amal iru, cettewal ka hisi. Amma Allah inani yam woore geɓe ɗiɗi, woore man ɗo, jawmire balmi en fottata. Naane ma ɓe inno gayru gatti shawka. Nde walaa balmi ɓe inno ɓe fotta ngam ɓe ɗuuɗay. Ɓe 313 kaafaaje jeego, surkeeji jeego kaafaaje jeetati, ɓe fotti ɓe haɓa be ɓe ɗo na? Haala ɓe lora ɓe taska bo walaa. Ɓe arti ɓe yotti Badar. Sey noy? Annabiijo wari kombi Badar go, sey o dari, o de'iti. Sa'ad ibn Mu'az wi ɓe waɗana mo suudu mawndu, arishu, o jooɗa ton. Ɓe waɗi. Hubab ibn Munzir, sahaaboojo, wari o wi Annabiijo, haa ɗo ka, haa ɗo ɗo Allah on wi en wara en jippa haa ɗo na? Ko ɗum ra'ayu, ko ɗum ra'ayu wal harbu wal makida? To Allah on wi en jippa haa ɗo, shikenan. Amma to haala ra'ayi, be anndugo haɓre, be waawugo dabare haɓre, haanday en jippa ɗo. Annabiijo wi na Allah on wi en jippa ɗo. O wi to ngam man Annabiijo mi ɗo hokka shawara en egga ɗo. To en eggi to en yahata Hubabu? Hubabu wi ɓulli Badar man ɗo, to en yehi en sukka ɓulli man pat. Ɓulndu mawndu wooru ɗo en maha ndu. To en mahi en totini, en tokkan nyeɗugo ndiyam en yara, en ɗo hona ɓe, en ɗo yara ndiyam, kamɓe bo ɓe walaa ndiyam ɓe yarata, ɗomka tan sey mbara ɓe. Annabiijo wi goonga, ɓe cotti ton ɓe hooti haa o wi man, ɓe cukki ɓulli man pat ɓe mahi wooru ɓe totini, kay wongo maɓɓe. To haa konu Badar man ɗo, sahaabo'en mawɓe mawɓe njeetato ka yahay. Amma ɓe limtaama nder yehiiɓe konu Badar. Wari ɓe wurtan ɓe dilla Badar, Abdullahi ibn Amr ibn Ummi Maktumin, o bumɗo, Annabiijo wi o jooɗa Madina, taa o yaha. Ɓaawo ton, sey Annabiijo lori fahin wi Abu Lubaba lora. Ummu Maktumin, Abdullahi ibn Ummi Maktumin kam, o arda ɓe haa juulde. Abu Lubabin, o reena Madina. Asim ibn Adiyin, o reena ƙauyeeji Madina. Nden, waato Haris ibn Hadibin, kanko bo o yaha haa Bani Amr ibn Awfin, haa Quba to woodi ko fe'i to o hakkilana ɓe. Sayyidina Usman, an bo taa yaha konu Badar, a lora hakkilana Ruqayya yamɗay. Sa'id ibn Zaidin, Talhatu ibn Zubairin, onon bo tokkire ni, minon amin tokkira ɗo, to on fotti be settewal man, o wara o yecca min. Lutti yimɓe ɗiɗo, naane ma muhajirinko'en tato woni haa konu man, lansarinko'en bo njowo. Haris ibn Summa be Khawat ibn Zubairin, kamɓe bo ɓe taski ɓe haa konu man, sey ɓe do'i ɓe ɗiɗo fuu ɓe yewi. A yi be yewre ka wattaako. Sa'd ibn Ubada, kanko bo yaare fiɗi mo. Ɓe ɗo ɓe pat sey ɓe jooɗi ɓe yahay konu, amma Annabiijo hokki ɓe geɗal ɓe yehi konu Badar, o wi kala konu Badar heɓi fuu bo kamɓe ma ɓe heɓi. O wetti konu bo, haa riwaya feere holli Lansaru'en 230 yehi konu man. Muhajirinko'en 77 yehi konu man. Haa riwaya feere waddiri banni. To nde ɓe mofti, Muhajirinko'en ka naane ma sappanino mo dow konu. Lansaninko'en bo naa non, ɓe aatanan mo deydey kala ko ɓe aatanta ko'e maɓɓe fuu. Wari ɓe mofti, sey Annabi o de'iti ɓandu maako ba waatini. Seydina Abubakar ummi wolwi, o wo'ini bolle haa ɓuri sembe, o jooɗi. Seydina Umar ummi wolwi, wo'ini bolle haa ɓuri sembe, o jooɗi. Ngam a yi'i ko ɓe yotta ton man ɗo, annabiijo man Seydina Ali be Marsad ibn Abi Marsadin, kamɓe on waɗi ngelooba ngoota. Seydina Abubakar, Umar be Abu Kabsha, Seydina Abubakar, Umar, Abdurrahman ɓe waɗi ngelooba ngoota. Nden wato Hamza, Zaid ibn Sabiti, Abu Kabsha, kamɓe bo ɓe waɗi ngelooba ngoota. Nde ɓe wari ɓe jooɗi, ɓe ɗo wolwi wo'ini, o ma wolwi wo'ini. Sey Miqdadu ibn Amri. Seydina Umar wi: "Ya Miqdadu, fa ahsin, wo'in bolle." O woodi fasaha haa ɓuri sembe. Abubakar wi mo: "Ya Miqdadu, fa ahsin, wo'in bolle." O ummi o dari, o wi: "Ya Rasulallah, inna la naqulu laka kama qalat banu Isra'ila li Musa, izhab anta wa rabbuka faqatila inna hahuna qa'idun. Walakin naqulu, izhab anta wa rabbuka faqatila inna ma'akuma muqatilun. Fawalladhi ba'athaka bil haqqi, walaw sirta bina ila barikil ghimadi lajaladna ma'aka min dunihi hatta tablughahu." O wi annabiijo, minon kam min wi'ataa ma ko yimɓe annabi Musa wi annabi Musa fa. Annabi Musa taski dillan konu yimɓe maako Bani Isra'ilinko'en, ɓe wi: "Dillu an annabi Musa be Allah ma man, on yaha on hona heeferɓe mon. Minon haa ɗo min jotta. To on timmini konu man, a wara a tawa amin haa ɗo min hoota." Sahaabo wi: "Minon min wi'ataa ma non. Ko min wi'ata ma," Miqdadu wi, "dillu be Allah ma on yaha on hona, minon ma min ɗo hawtaade e mooɗon. Wallahi, annabi won ɗo a wi'ayno min yaha haa barikil ghimadi." Barikil ghimadi man mari fassara ɗiɗi, woɓɓe wi ɗum maayo, min jumpan ngo haa Habasha ɗo. Woɓɓe wi ɗum berniwol haa berniiji Habasha. Ko kangol on a wi min yaha, wallahi min yahan, min seedataako, min ɗo hona haa ɓaawo ma, min honan ɓe haydi yeeso ma, min honan ɓe wuttudu nyamru, min honan ɓe wuttudu narru, haa a heɓa nasaraaku dow maɓɓe a warta. Annabiijo sey do'ani Miqdadu go khayran. O do'ani mo, Miqdadu jooɗi. Haa tuutaaje man ɗo, tuutawal gootal Mus'ab ibn Umayrin hoo'i. Tuutaaje ɗiɗi ɗon ɓaleeje kirim, Seydina Ali hoo'i gootal, Sa'ad ibn Mu'azin hoo'i tuutawal gootal. Konu ka jotta kam yottotiri ɓe fottan. To haa ton annabiijo sey nasti nder arishu danki ɓe waɗani mo go, o waɗi ka torugo, o wi: "Allahumma hadhihi al-isabatu," wato o wi: "Allahumma wa'daka wa ahdaka, in tahlik hadhihi al-isabatu la tu'badu ba'da al-yawmi abada. In tahlik hadhihi al-isaba la tu'bad abadan ba'da al-yawmi." Allah am, iina ma iinanino yam, a hokka yam nasaraaku. Allah waɗu nasaraaku man haa ɗon. Allah am, alkawal a hoo'anino am, cikanam ngal haa ɗon. Allah am, jama'aare sahaabo'en ɓe ɗo, 313 ɗo, to ni ɓe mbaraama hannde, to an kam walaa mo meetata rewa ma haa leddi haa abada. O dingi do'ugo, o dingi do'ugo, o waɗi do'a, o waɗi do'a, waandaare maako yani. Seydina Abubakar wari ɓamti nde, wi: "Annabiijo am, a ɗuɗɗini do'a, Allah arti jaɓani ma do'a ma, accu non non." O wi: "Mi ɓuri ma anndugo Allah ma, accam." O do'i do'ini, o wurti haa do'a maako man ɗo, sey o ƴewni Seydina Abubakar go be sembe, o wi: "Ya Aba Bakrin, abshir." Seydina Abubakar seyo, nda nasaraaku, nda Jibrilu jippi, jotta ɗo, o ɗo jogi puccu maako, o ɗo jogi ngo, o ɗo ardi, o ɗo dasa mo, o ɗo tokka mo, o ɗo jogi hifneere konu maako haa junngo maako. O jippidi, Jibrilu feere on nyande may jippidi be malaa'ika'en 1000. Ɓe wari ɓe dari ɓe wuttudu annabiijo nyamru be Seydina Abubakar. Mika'ilu jippidi be malaa'ika'en 1000. O wari o dardi be maɓɓe haa wuttudu annabiijo narru be Seydina Ali. Israfilu jippidi be 1000, wari dari yeeso annabiijo ma. Annabiijo sey wurti haa danki go, o wi: "Sayuhzamul jam'u wa yuwalluna dubur." Jam'u, wato, Seydina Umar ɓe ɗo jannga aaya ɗo haa Makka, ɓe anndaa maana maaka. Sey nyande man ɓe faami. Haa Makka ka jippi, sayudhamul jam'u, seese jamaare hawnema. Wato ɓe jamaare ɗiɗi fottan, woore ka nde hawneteende, nde sankitan. To ɓe fotti, yuwalluuna dubura, ɓe firlitan, ɓe dogga. Annabi nde jangi aya man, sey ɓe faami maana maaka nyande man. O wurti haa danki go, o seyni sahaabo'en, o wi ɓe hande ɗo kala mo ummi losi kaafahi mum dari honi ngam Allah pat, o ɗo fadditira ɗum mbarjaari bo, walaa ko woni gootirde maako sey aljanna. Sattini ɓe jokke, ɓe pat ɓe nder konu man ɓe ɗo wi'a ahadun, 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 ɓe siryi konu, ɓe timmini. Annabiijo wari dari haa foonda safuuji konu man. A yi o waɗi, ɓe ɗo wona yeeso, ɓe wona ɓaawo, muqaddamul jeyshi, muakharul jeyshi, budunul jeyshi, be janaha bileeji konu. O waɗi bileeji konu fuu. Konu man jotta kana fiira kadi. To haa ton ɗo o wari o sendini ɓe ɗo man, o foondi safuuji, o hoo'i kurol, o jogi, o ɗo foonda safuuji man fota kal, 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 kal. Woodi sahaabo'en bi'eteeɗo Sawadu ibn Ghaziya. Annabi ɗo foonda safuuji go be kurol, foonda ɓe fotida, foonda ɓe fotida, foonda. Nde yotti haa maako, Annabi ɗo waɗi ni a foonda, sey o wayliti, o waɗi o takki reedu maako haa kurol go. Annabi ɗo nde waɗi ni, sey kurol may tufi mo. Sey o nangi reedu maako, o wi: "Awja'tani ya Rasulallah, a nawni yam. Allah umri ma a waɗa adilaaku, a waɗa goonga, a nawni yam. Ngam man jotta ɗo kam, sey yoɓutugo haa nder konu bo." Annabi ɗo sey itti waanaare mum sakkini, wi: "Bisimilla," o wara o yoɓita. O hoo'i kurol go, o jogi, o wari haa o yoɓita, deydey tufande Annabi o tufi mo, sey o sakkini ngol, o nangi ɓandu Annabiijo ngam waɗi ka hebbugo, o ɗo woya. O wi o andi konu Badar ɗo, to ɓe fotti be heeferɓe, kanko kam o andi o hootataako Madina, ɓe mbaran mo. O yiɗi ragare maako haa duniyaaru ni, ɓe wi'a ɓandu maako meemi ɓandu Annabiijo. Annabiijo wi: "Haaje ma huuɓi, a nasti aljanna man, accu banni, accu banni." O ɗo jogi Annabiijo kam, o ɗo woya. Ɓandu maako meemi ɓandu Annabiijo, o walaa limse. Annabiijo itti waanaare sakkini, waɗa o yoɓita, o hawti ɓandu maako be ɓandu Annabiijo man kam. Mo ɓandu mum meemi ɓandu Annabiijo on pat ko haala yiite ka harmi. Accu ma iyam maako on o hoo'i o yari. Iyam Annabiijo o yari, ngam en jangi ɗo, sahaabo woɓɓe feere yari iyam maako, woɓɓe feere yari bana barkatu, wato coofe Annabiijo man o yari. Debbo mo iggo Bani Salaminko'en, kanko bo ngiwam, ndiyam ɗam Annabiijo yiwiri, kanjam o hoo'i o yari. Wanzam'en maako ɗiɗo fuu ɓe ƴami mo, ɓe yari iyam maako man. To haa ɗo, Annabiijo wi haaje ma huuɓi an bo, o shiryi konuuji go pat o timmini, heeferɓe wari yotti. Ɓe tammanno hande kam Abu Jahali on ardanno konu man. Abu Jahali sey huɗi Utba. O wi Utba nde yi Annabiijo hultori. Haa jooɗorle maako ɗiɗi fuu saykiti. Utba wi jaango ɗo a andan moy on jooɗorle mum ɗiɗi fuu saykiti ma. Wato woggini, woggini, haa wooti coy, gaɗa ɗo itti. Saykiti. O ardi konu go nde o yotti. Sey o wi kanko ardata konu heeferɓe. Utba wurti, Shayba wurti, Walidu wurti. Utba wurti, Shayba wurti, Walidu wurti, sey Utba wi: "Akhrij ya Muhammadu, akhrij ilayna akfa'ana." A wurtinana amin yeru'en amin. Wato ɓe yiɗaa goɗɗo Makka, yiɗaa goɗɗo Madina mbara mo, ngam yimɓe Madina ɓe ɗo wi'a ɓe remooɓe gese, yimɓe gese. To ni goɗɗo Madina mbari goɗɗo Makka, wayi ɗum tosku on haa maɓɓe, ɓe dinga wi'go remooɓe gese ɗo kamɓe on mbari ɓe. Kanjum waɗi o ɗaɓɓiti Annabiijo wurtinana ɓe yeru'en maɓɓe, yimɓe Makka, ɓe hooti Madina ɗo, kamɓe on wara fotta be maɓɓe. Gooto mbari gooto ma, ɓe wi'a lalle marɗo daraja on mbari marɗo daraja. Bilal en wurti, Ijwan en wurti, Utba wi haɓata be maɓɓe, ɓe lora. Ɓe lori, Annabiijo wi: "Ya Hamza." Ƴoni Hamza, o ƴoni Ali, o ƴoni Ubaidatu ibn Haris. Ubaidatu ibn Haris o ndottiijo, o marɗo duuɓi, nde o wurti kanko sey o fotti be Utba. Ngam riwaya en jangata jotta ɗo, kanjum on cahiiɗum. Ngam woɓɓe feere wi Hamza on fotti be Utba. To a laari kasetji maɓɓe ɗo bo, o hollay ma Hamza be Utba on fotti. A'a, Ubaidatu on fotti be Utba, kamɓe on ndotti'en. Hamza fotti be Shayba, Walidu fotti be Sayyidina Ali. Hamza nde fotti be Shayba, wala wata wata sam, daga yottugo sey o mbari Shayba tan. Sayyidina Ali daga yottugo kanjum ma mbari Walidu tan. To ɓe ɗo nde ɓe ndotti'en, kamɓe on karotiri seɗɗa. Ɓe waɗi artaabu, o wadda o aata, o wadda o aata. Wakkati Ubaidu waddi kaafay mum haa yuwa Utba, Utba bo waddi kaafay mum yuwayi Ubaida man. O ɗo yuwi o to, o bo yuwi o ɗo, ɓe pat sey ɓe do'i. Hamza be Sayyidina Ali, sey ɓe wari ɓe timmitini Utba man. Ɓe wonni Ubaida, ɓe yaali haa Annabiijo jooɗino go. Haa danki go, Annabiijo sey foorti kosɗe maako ɗiɗi fuu, ɓe wari ɓe wallini Ubaidatu bnu Haris go haa kosɗe Annabiijo. A yi Haris man ɗo, ɗum bappaanyo Annabiijo, ɗum ɓii bappaanyo maako. O wallini hoore maako dow kosɗe Annabiijo, sey o wi: "Ya Rasulallah, hannde ɗo mi anndi a siftoray ko Abu Ɗalib wi'no." Abu Ɗalib yimino gimol, o wi: "Minon ɗo min ɗowtataako, min hoo'ataa Muhammadu, min hokka on, onon heeferɓe, sey to min pat amin min mbardaama." To hannde kam ndaa konngol Abu Ɗalib may gasi. Mi sali hokkugo ɓe hoore am, sey nde mi yehi mi honi ngam diina ka a wi amin diina Allah, diina goonga ɗo, min hokkay hoore amin, sey nde min yehi min habdi be maɓɓe. Hannde ndaa yam mi ɗo maaya dow kosɗe ma. Nde ɓooy sam, sey o maayi tan kanko dow kosɗe Annabiijo go. Annabiijo yehi wallini mo, ɓe wi kanko on arti maayugo fi sabilillahi. Ɓii bappaanyo maako. Ɓe ɗo on he'i gawaaje go jotta kam, sey konuwa man nga fotta. Moy jaɓata ardungal man? Haa sahaabo'en kam, ɓe ardi tato man, Mus'ab ibn Umayr ɗon, walaa ko waɗi mo. Sayyidina Ali ɗo jogi tuutawal ɓalewal, walaa ko waɗi mo. Sa'd ibn Mu'azin ɗo jogi tuutawal ɓalewal, walaa ko waɗi mo. Haa komanda'en juulɓe tato ɗo pat walaa mo meema. Ɓe ɗo bo komanda'en maɓɓe tato pat mbaraama. Sey Abu Jahlu bo, sey nga jaɓi ardungal konu man. O yi'i ko jippi haa konu man ɗo, ɗuuɗugo himɓe. Ngam kamɓe ma nde konu man wari hawti ɗo, sey ɓe yi'i juulɓe go ɓuri ɓe ɗuuɗugo. Jamaare malaa'ika'en wari nasti ɓe. O dari o wi: "Ma tangimol hargol awanu minni." Luttuɓe woyi, kuje jiiɓi. Neerugo ɓernde o marino be cembe be wa'ugo konu man ɗo. O wi: "Ma tangimol hargol awanu minni, wa amiru amayni hadisu sinni, inni hada waladanni ummi." Nde ɓe nani daande ɗo, ɗum daande Abu Jahal, nde ɗo taaɓi, naane ma kayre kadi walaa sam. Hannde bo ko fe'i, Abdurrahman ibn Auf wi ɗo dari, sey o nani derkeejo feere meemi mo, wi mo: "Ya ammi, on Abu Jahal min nani ɗo huɗa Annabiijo." O hultori, o tammo derkeejo wari mbarugo mo. Haa o sappa mo Abu Jahal, sey nan derkeejo feere bo wari jukki mo wuttudu narru. "Ya ammi, ya bappaano, to Abu Jahal min nani o ɗo huɗa Annabiijo, hannde min mbaran mo." Abdurrahman ɓamti junngo mum, ndaa gorko haa to yi'i mo o ɗo. O wi sey derke'en ɗon nde ɓe fiiri, sey a wi'a ɗum goppeeje ɗiɗi, sey a wi'a ɗum colli. Walaa haa ɓe dari, sey bo Abu Jahal o coppi, o coppi. Haa kaafay muti, o coppi mo, kaafay mum muti ɗoofi, o ma coppi, kaafay muti ɗoofi. Ɓe sali wostugo kaafaaje man. Ɓe ɗo jogi ɗe, ɓe ɗo jimbiti ɗe. Iyam ɗo simta kaafaaje man haa ɓe yaha Annabiijo. O ɗo wi min mbari Abu Jahali. Mu'azu wi min mbari. Mu'azu ibn Amr ibn Jamuh, kanko ma o wi min mbari mo. Annabi o jaɓi kaafay Mu'azu ibn Afra laari, wi an mbari mo. O jaɓi kaafay Mu'azu ibn Amr ibn Jamuh, o laari, o wi an mbari mo. Abu Jahali bo wakkati man nga dillay. Abdullahi ibn Mas'ud wari, Annabiijo wi mo a tawi ɗo foofa fuu, timmutum ɗum a heɓa mbarjaari. O yehi o yotti kombi Abu Jahali, sey o nani nga foofi be sembe, nga ɗo haɓana maayugo. Ko ɗume timmi huwata, amma sembe ka timmi. Walaa ko huwata ɓandu maaga, yonki wurtay. Abdullahi ibn Mas'ud wari, nde o yi'i o ɗo dimbi, o hultori, haa o ɓaditi o yi'i ɗum dimbay, sey o hoo'i kosngal maako, o jo'ini haa dow daande Abu Jahali man, o wa'an haa ɗo o yaaɓi. Nga ɗo waali, o yaaɓi haa ɗo mai gal tek. O wa'i, o jooɗi haa dow ɓernde Abu Jahali. O wi to hannde kam, Allah mbusti ma. Abu Talib wi Allah mbusti am banni. Haa o waali man fa, walaa mbusti, o wi Allah mbustaay mo sam. Saali to o maayi ɓe mbi'a way goɗɗo on mo bandiraaɓe muuɗum mbari mo na? Saali ni na? Tawe ni naa remooɓe gese ɗo mbari yam kam. O wi, yaaru ay aynu ganami. O waɗi ni o yi'i Abdullahi ibn Mas'ud ɗo jooɗi haa dow gabaare maako. Haa ton ma sey o janci mo, o wi, ya ruway ayni ganami, ya duroyel baali, qad qadirta nihayata Sha'ban, hannde a wa'iti hooseere nde kek. Irin maaro ko to na banni ka wa'ata dow hooseere nde ɗo nga jooɗa. Sey to hooseere may nde tampinaama, nde ɗo waali, nde waawata waɗugo ko ɗume, nden a wa'a dow wiɓɓere ɗo ka jooɗa. O itti labbo maako, o mbari Abu Jahal, o soppini daande ɗo nde tek, o ta'i nde, o dasi nde nde tek, o yaarani annabiijo. Nde o jo'ini konu goonga tewɗotiri, ɓe rebbotiri haa konu. Sahaabo'en heɓi nasaraaku haa konu man, nasaraaku timmiduɗu ɓe heɓi haa konu Badar. Ɓe ummi konu Badar go, annabi o jooɗi ton, waɗi bana nyalɗe tati, hoo'i kala mbaraaɓe go pat, sakki nder ndungu Badar man. Heeferɓe go ɓe canji luttuɓe ɓe hooti. Atika hoyɗino kala saare fuu seende hayre sankiti nasti Makka pat. Nyande man ɗo woya. O ɗo wi'a baaba maako mbaraama, o bappa mbaraama, o deerɗiraawo mbaraama, o walaa mo mbaraaka. Ɓe ɗo woya Makka no foti bojji tan. Hindu kanko ndaa Ubaydu ibn Haris mbari baaba maako Utba. Seydina Ali mbari deerɗiiko Walidu. Hamza wari mbari bappaanyo maako Shayba. Kanko baaba maako mbaraama, deerɗiiko minyiiko maako mbaraama, bappaanyo maako mbaraama. Hamza mbari bappaanyo maako, lori wayliti balli Ubayda, ɓe mbari baaba maako. Yimɓe pat ɗo woya wayli, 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 bone, bone. Kanko bo o ɗo wi'a Hamza, Utba, Shayba, Walidu, o wi'a Hamza. O wi'a masiibooji man pat dow Hamza o yowi. Hamza mbari bappaanyo maako, lori wayliti, walli goɗɗo mbari baaba maako. Kanko kam ɓe tato wakkatiyel gootel. Abu Sufyana wari goriiko haɓdi de'itina mo. O wi onon on meeri ɗiɗa kon mi wattata no banni. Annabi o jooɗi haa konu go, watta bana nyalɗe tati, timmini, o ummi o hootan. Kanjum waɗi deydey sahaabo'en ɓe yalɗiri konu Badar man ɗo, ɓe waɗi en wi ɓe 300 be sahaabo'en 13. Woɓɓe feere wi 300 be sahaabo'en 15. Woɓɓe feere wi sahaabo'en 300 deydey, woɓɓe feere wi 300 be sahaabo'en nayo. Waɗi luure, en limtan inɗe maɓɓe ɓe yehi konu Badar man. Nden wi'ama to goɗɗo limti inɗe maɓɓe, waɗi tawassulu be inɗe maɓɓe, Allah humtanan mo haajeeji maako ko irin ɗiyeeji. Sakko ma to o timmini ɓe, en heɓan ko bana nder maɓɓe inɗe yimɓe 10, en limta. On yaha on tokka defte, on laara, on timmitina luttuɓe haala riskuuji, leddi men jooɗa jam. Allah nden ardiiɓe meeɗen, Allah reena ɓe, enɗana en ɓe, ɓe ardo, ɓe enɗa en kamɓe bo, ɓe ardora en dow adilaaku. Ngam man hooreejo himɓe Badar, mawɗo, mawɗo himɓe Badar, kanko on komanda ala, komandajo mawɗo, kanko woni annabiijo Muhammadu sallallahu alayhi wa sallam. Muhammadu ɗo, ɓii Abdullahi ibnu Abdul Muttalibi, ibnu Hashimi, ibnu Abdu Manafin, ibnu Qusayyin, ibnu Kilabin, ibnu Murra, ibnu Ka'bin, ibnu Lu'ayyin, ibnu Ghalibin, ibnu Fihrin, ibnu Malikin, ibnu Nadrin, ibnu Kinana, ibnu Khuzaima, ibnu Mudraka, ibnu Ilyas, ibnu Mudar, ibnu Nizarin, ibnu Ma'addin, ibnu Adnanin, ibnu Ubadin, ibnu Muqawwam, ibnu Nahur, ibnu Tayrahin, ibnu Ya'ruba, ibnu Yashjuba, ibnu Nabitin, ibnu Ismaila, ibnu Ibrahima, ibnu Tarahu, ibnu Nahuru, ibnu Sharuhu, ibnu Aybara, ibnu Ra'u, ibnu Falaka, ibnu Aybara, ibnu Shalaka, ibnu Arfakashata, Ibnu Samin, Ibnu Nuhin, Ibnu Namka, Ibnu Mutushalaka, Ibnu Aknuhin, huwa Barda, Ibnu Mahla'ila, Ibnu Qainanin, Ibnu Yamisin, Ibnu Shisin, Ibnu Adam, alayhi salam. Oo ɗo kanko on hooreejo himɓe Badar, waɗi en limti haa en yotti haa Annabi Adam ɗo. Woodi hadiisol ɓe ɗo wi'a annabiijo, to limti maamiraaɓe maako wari dow Adnan, sey o wi'a, "Kadhaban nassabuna." Waato lencitooɓe feli to ɓe sallini mo Adnan. Hadiisol man ngol mawdu'u ɗon, ɓe fewani annabiijo. Zahabi, waato hakim anndugo hadis maako haa yotti Ibnu Hajar be hoore mum nde yari Zamzam, wi Allah am anndinam hadis banno a anndini Zahabi. O wi wa alladhi alayhi, waato ko moodiɓɓe annduɓe hadis, annduɓe hada sha'ni, oo ɗo fii woni dow maajum kam, ko en limti ɗo. O wi kanjum on ɓe anndi laaɓɗum. Kanjum waɗi en janngi ɗum. To annabiijo kanko woni hooreejo sahaabo'en yehiiɓe konu Badar. Sey Abubakarin, Seydina Abubakar, sey Seydina Omar, Seydina Osman, Seydina Ali. Daga Seydina Ali, sey Bilal, Hamza, Hamza ton Abdul Muttalibi, haa Ibnu Abi Balta'ata, Abu Huzaifa, Khubayb ibn Adi, Khunais ibn Huzafa, Rifa'at ibn Abdul Munziri, Rifa'at ibn Rafi'in, Abu Lubaba, Abu Lubaba, Zubair ibn al-Awwami, Zaid ibn Salim, Qudamah ibn Mas'unin, daga Qudamah ibn Mas'unin, Abu Talha, Abu Zaidin, Sa'd ibn Malik, Sa'd ibn Khawla, Sa'id ibn Zaid ibn Amr ibn Nufayl, Sahl ibn Hunayf, Zuhair ibn Rafi'in, Muzahhar ibn Rafi'in, Abdullah ibn Mas'udin, Uqbat ibn Mas'udin, Abdurrahman ibn Awfin, Ubadat ibn Samitin, Ubaidat ibn Haris, Amr ibn Awfin, Uqbat ibn Amrin, Amir ibn Rabi'a, Uwaym ibn Sa'ada, Asim ibn Sabitin, Ibban ibn Malikin, Qatadat ibn Nu'man, Mu'az ibn Amr ibn Jamuhin, Mu'awiz ibn Afra, Mu'az ibn Afra, Auf ibn Afra, Khalid ibn Afra, Iyas ibn Afra, Aqil ibn Afra, Amir ibn Afra, Murarat ibn Rabi, Amir ibn Malik ibn Rabi'a, Murarat ibn Rabi'a, Ma'an ibn Adi, Mistah ibn Usasa, Miqdad ibn Amr, Hilal ibn Umayya, Ubay ibn Ka'b, Arqam ibn Abi Arqama, Abu Arqama, As'ad ibn Yazid, Aswad ibn Zaid, Usayr ibn Amr, Usayr ibn Amr al-Khazraji, Anas ibn Malik, Anas ibn Mu'adh, Anasatu al-Habashi, Aws ibn Sabit, Aws ibn Sabit, Aws ibn Khaliy, Aws ibn Abdullah, Aws ibn Abdullah, Iyas ibn Bukayr, Bujayr ibn Abi Bujayr, Bahhas ibn Sa'laba, Basbas ibn Amr, Bishr ibn Bara, Bishr ibn Sa'd, Bishr ibn Abdul Munzir, Tamim ibn Ya'ar, Tamimun mawla Bani Rummin, Tamimun mawla Khirash, Sabit ibn Akrama, Sabit ibn Sa'laba, Sabit ibn Khalid, Sabit ibn Kansa, Sabit ibn Amr, Sabit ibn Hazzal, Sa'labat ibn Abid, Sa'labat ibn Amr, Sa'labat ibn Amr al-Khazraji, Sa'labat ibn Alima, Saqf ibn Amr, Jabir ibn Khalid, Jabir ibn Abdullah, Jabir ibn Abdullah ibn Amr, Haris ibn Anas, Haris ibn Anas, Haris ibn Auf, Haris ibn Simma, Haris ibn Hadib, Haris ibn Khadama, Haris ibn Simma, Haris ibn Nu'man, Haris ibn Qais, wato Hubab ibn Munzir. Allah foondu en be sawaba. Ɓe ɗo kamɓe woni kalali, deydey ko mi waawata limtugo, yehiiɓe konu Badar man. Deydey o haɓɓi aniya ko mbii ɗo pat, be baawɗe Jawmiraawo, Allah jaabi deydey ko wi'a man, banda ma to a yehi haa Badar man on a dari a janngi inɗe ɗo kam. Ɗo ka haala timmi. Dafgo gotel ɗum haaje. Allah foondu en be sawaba haa ɗo ko.